Idol Joy, Mas pinili ni NBA star LeBron James ngagtali na MVP team ng Los Angeles Lakers kalpasan iti 52.6 million na dolyar nga player option para iti sumarano a season iti NBA. Kapoy iti daytoy ni James ti kaunaan nga player iti pakasaritan iti liga nga gayayam iti 23 seasons iti Lakers iti 2025-2026 seasons. Kaya tagtawanan upatapulo nga ni James nga makaibulsa paylaing iti kampyonato. Ni James kitadaan average nga 24.4 points, 7.8 rebounds, ken 8.2 assists. Iti pitupulo nga ayam na iti 2024-2025 season. Nakayayam ni James iti 20 ket may sa agundaway kas all-star player, ken 4-time league MVP, ken 4-time NBA champion. Para iti IFM Sports, dahito ni Idol Joey C. Tatak RMN.